wa yawma nusayyirul jibal, hari kami ratakan gunung ganang ini sama dengan bumi. Wa taral arda barizatan, kamu nampak bumi ini clear, nyata, tiada penghalang mata untuk memandang. Wa hasyarnahum, kami kumpulkan semua makhluk tanpa terkecuali, yang meninggal bila pun juga daripada ajbuz zanab akan dibangkitkan balik oleh Allah, dan masing-masing akan berada di atas tanah kuburnya. Falam nughadir minhum ahada, tiada sesiapa pun yang ditinggalkan untuk dibangkitkan, semuanya akan bangkit balik. Untuk apa? Wa uridu ala rabbika saffan laqad ji'tumuna kama khalaqnakum awwala marrah bal za'amtum allan naj'ala lakum maw'ida, dan mereka tetap akan dibawa menghadap Tuhanmu dengan berbaris teratur, sambil dikatakan kepada mereka, kamu sekarang telah datang kepada kami berseorangan sebagaimana kami telah jadikan kamu pada mulanya. Bahkan kamu dahulu menyangka bahawa kami tidak akan menjadikan bagi kamu masa yang tertentu untuk melaksanakan apa yang kami telah janjikan. Akan dihadapkan bersaf-saf. Ada di dalam Al-Quran dinyatakan semua makhluk akan berdiri di hadapan, bersaf-saf untuk menunggu giliran berhadapan dengan Allah Subhanahu wa taala, sehingga bila mana dihadapkan kepada Allah, dipanggil masing-masing dengan namanya ketika berada di dunia. Liyaqum fulan bin fulan ala Allah lil ardi ala Allah, fulan bin fulan, yang rumahnya entah di mana, di jalan apa, di negara mana, di wilayah mana, di negeri mana, apapun jawatannya, sebagai orang keturunan siapapun juga, semua akan dipanggil dengan namanya, tanpa dipanggil dengan gelarannya. Nama yang diberikan di dunia itu juga nama yang akan dipanggil oleh Allah Subhanahu wa taala. Saya akan dipanggil, semua pun akan dipanggil juga. Lil ardi ala Allah, akan ditanya oleh Allah Subhanahu wa taala, fulan bin fulan, hari ini apa kamu buat? Jam ini apa kamu buat? Apa yang kamu sudah lakukan? Bagaimana pandangan kamu terhadap aku? Semuanya akan disoal oleh Allah. Dan tiada sesuatu yang akan miss daripada perhitungannya Allah. Tiada sesuatu pun, sesiapapun yang terlepas untuk berhadapan dengan Allah Subhanahu wa taala. Wa uridu ala rabbika saffa, mereka akan dihadapkan kepada Allah bersaf-saf. Laqad ji'tumuna laqad ji'tumuna kama khalaqnakum awwala marrah, kamu datang kepada kami seperti mana kami ciptakan kamu kali pertama, tanpa sehelai kain yang menutup tubuh badannya, dalam keadaan telanjang. Kata Siti Aisyah, ya Rasulullah, wa auratah, wahai Rasulullah, bagaimana dengan aurat seseorang nanti akan nampak satu dengan yang lain kalau dibangkitkan dalam keadaan telanjang tidak berpakaian. Kata baginda Rasulullah, ya Aisyah, al-amru akbar min dhalik, wahai Aisyah, pada ketika itu sangat dahsyat, bahkan tak terfikir pun orang akan hal-hal yang terkait dengan syahwat dan hawa nafsu ataupun aurat satu kepada yang lain. Khalas. Yawma tadhalu kullu murdi'atin amma arda'at wa tadha'u kullu dhati hamlin hamlaha wa tara an-nasa sukara wa ma hum bisukara walakinna 'adzaballahi syadid. Di hari kiamat, di mana pada hari itu seorang ibu yang sedang menyusui tidak menyedari keadaan bayinya yang sedang disusui. Seorang ibu yang hamil akan melahirkan, mengeluarkan bayinya tanpa dalam keadaan sedar. Dan kamu akan nampak orang umpama hilang kesedarannya, mabuk, walaupun mereka bukan mabuk karena minuman, akan tetapi dahsyatnya azab Allah Subhanahu wa taala sehingga lupa, tak sedar diri apa dia buat. Laqad jitumuna kama khalaqnakum awwala marrah, kamu akan datang kepada kami nanti. Bukankah Allah berfirman dalam Al-Quran, minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Aku ciptakan kamu daripada tanah, kembali pun kepada tanah, dan akan dibangkitkan juga daripada tanah. Kemana kalau bukan kembali kepada Allah? Bukankah kita selalu mengatakan inna lillahi wa inna ilaihi raji'un? Kita pun akan kembali juga kepada Allah Subhanahu wa ta'ala.
Bal za'amtum allan naj'ala lakum mau'ida, tapi kamu menyangka bahwasanya kamu tidak ada perjanjian untuk berjumpa dengan Allah. Sebagian orang tidak menyadari kalau akan ada hari perjumpa dengan Allah. Wa wudi'al kitabu fataral mujrimina mushfiqina mimma fihi wa yaquluna ya wailatana ma li hadzal kitabi la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha wa wajadu ma 'amilu hadira wa la yadhlimu rabbuka ahada. Dan kitab-kitab amal juga tetap akan dibentangkan, maka engkau akan melihat orang-orang yang berdosa itu merasa takut akan apa yang tersurat di dalamnya, dan mereka akan berkata, aduhai celakanya kami, mengapa kitab ini demikian keadaannya? Ia tidak meninggalkan yang kecil atau yang besar, melainkan semua dihitungnya, dan mereka dapati segala yang mereka kerjakan itu tersedia tertulis di dalamnya. Dan ingatlah, Tuhanmu tidak berlaku zalim kepada sesiapapun. Perbuatan yang dilakukan oleh mata, mata akan bercakap. Perbuatan yang dilakukan oleh telinga, telinga pun akan bercakap. Perbuatan yang dilakukan oleh tangan dan kaki pun akan bercakap. Al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Hari ini kami tutup mulut-mulut mereka, tangan bercakap, kaki menjadi saksi atas apa perbuatan mereka. Wa nadha'ul mawazinal qista, kami letakkan timbangan nanti di hari kiamat. Setiap orang akan ditimbang oleh Allah Subhanahu wa taala, walaupun sebesar biji sawi akan ditimbang oleh Allah. Wa kafa bina hasibin, cukup bagi kami yang maha menghitung dan maha menghisab atas perbuatan manusia. Yauma tajidu kullu nafsin ma 'amilat min khairin muhdhara wa ma 'amilat min su'in tawaddu law anna bainaha wa bainahu amadan ba'ida. Di hari setiap nyawa pasti akan mendapati amal perbuatannya dihadirkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Macam kalau orang di dunia berbuat sesuatu amal perbuatan lalu ada rekamannya, ada videonya, ada CCTV-nya, nampak clear. Dah tak ada lagi samar-samar dah. Macam tu juga nanti jelasnya pendedahan perbuatan manusia ketika berada di atas muka bumi. Wa wudi'al kitab. Kata baginda Rasulullah, pada saat timbangan diletakkan dan kitab itu akan diserahkan, di situ seseorang amat gemetar dan takut apa yang akan berlaku pada timbangan tadi dan juga pada kitab. Adakah diterima dengan kitab tangan kanan, kitab dengan tangan kanan atau dengan tangan kiri? Wa amma man utiya kitabahu biyaminihi fasawfa yuhasabu hisaban yasira. Orang yang menerima kitab dengan tangan kanannya, maka hisabnya adalah hisab yang mudah. Wa yanqalibu ila alihi masrura, dia akan kembali kepada keluarganya, golongannya dalam keadaan gembira. Wa amma man utiya kitabahu wara'a dhahrihi fasawfa yad'u thubura wa yasla sa'ira. Orang menerima kitab daripada belakang badannya, punggungnya, maka dia akan berada di neraka syair. Hakadha orang-orang yang menerima kitab tak tahu dengan tangan mana, kanan atau dengan tangan kiri. Wa man utiya kitabahu biyaminih, orang yang menerima kitab dengan tangannya akan mengatakan, fayaqulu ha umqra'u kitabiyah, hai coba tengok aku punya kitab ni, aku terima dengan tangan kanan. Ha umqra'u kitabiyah inni dhanantu anni mulaqin hisabiyah fahuwa fi 'ishatir radiyah fi jannatin 'aliyah qutufuha daniyah kulu washrabu hani'an bima aslaftum fil ayyamil khaliyah. Semoga Allah termasuk menggolongkan kita daripada golongan yang pertama tadi, menerima kitab dengan tangan kanan, gembira, menerima pemberian yang besar daripada Allah, dimasukkan dalam syurga karena menerima kitab dengan tangan kanan. Wa amma man utiya kitabahu bishimalihi fayaqulu ya laitani lam uta kitabiyah wa lam adri ma hisabiyah ya laitaha kanatil qadiyah ma aghna anni maliyah halaka anni sultaniyah khuduhu faghulluh thumma al-jahim salluh thumma fi silsilatin dhar'uha 70 dhira'an faslukuh. Orang yang menerima kitab dengan tangan kirinya, dia mengatakan, ya Allah, andailah aku tak terima kitab ini, andailah kematian penghujung dan pemutus segala-galanya, tak ada lagi kebangkitan, hancur harta aku, tak dapat tolong aku, hancur kekuasaan aku, tak dapat tolong aku. Yang dulunya mungkin bangga dengan hartanya, dengan kekuasaannya, khalas, masa itu menyesal.
tapi tiada guna kepada penyesalan waktu itu. Di sini kita menyesal. Di sini kita perlu insaf.